Belai no wana jangnai kirima sincha koktoma social media o kasawi faifio kaje Zomato ni manui order rwoi chanani manui order rimani phiaba ar jagao chawi tongmani jorao no ordek no pai tongkha ar jorao o chamani manui jagao notice khlaika je no braisa se klaijak. Uttar Pradesh ni office ni kifli tongmani jorao Neeraj tei Vijay khoroknwi dol baya bondu khoroknwi miliwi borok Zomato ni hoite food order rwoi naharka. Borok a jorao chicken curry order rwoi naharmani tei chawi joto paisugui no thangka tei kisisa tongmani jorao no notice khlaika je ar jagao tiktiki thwijak. Tei o tiktiki bo o chicken bai baksa no ar jagao munjak khlai mankha. Borok abo joto chawi paimani yagulo khoroknwi baya o chicken bisingo tiktiki chamani bagwi. Khoroknwi ni bisingo Neeraj ni condition belai no hamya wngkha. Hospital o admit wngnani nangkha borok khoroknwi no phiaba Neeraj wngkha belai no serious condition o klaijak. O mamla wngkha 8 December ni. Ghaziabad o samung khlai tongnai Vijay tei Neeraj borok ar jagao part time job khlai tongo. Tei borok khoroknwi office ni kifilfuru tamo chana tamo chaya street food rok o bala chapmanya wngwi no borok Zomato ni simi order khlai naharka o chicken curry tei aboni logio kwbangma tongo french fries rok. Vijay Zomato ni simi order khlainani naikha Anantya Hospitality Kakeda Hotel ni simi chicken order rwoi naharka aboni logio tei kwbangma chajaknai bo tongo. Horo room o chamung phaimani yagulo Vijay alada alada boulo yakhiba balti o duita jagao bakha. Hinkhe chamung serve khlaibaimani yagulo Vijay yak sunani thangkha kisa. Hinkhe bini dol yak suwi tongsani yango Neeraj wngkha hinkhe chawi tongsukha sak saichung no. Hinkhe Neeraj chawi no tongmani ordek pai no thangkha a jorao kheno bo mui o notice khlaiwi naikha ar jagao mokol kainwi tei tiktiki kahai khe nukjakha puila phurungkha hinkhe obo chicken no hinui uansukgwi tongmani. Aboni yagulo khe bo kaham khlaiwi torao tikhlaiwi naiwi naikha afuru kheno direct sida bujiwi mankha je obo tiktiki no hinui. Abono nukmani yagulo kheno Neeraj ni condition belai no hamya wngkruk wngwi phaikha. Abono nukma logi logi no bo ar jagao kwbakha tei kwrwk bini condition tei bo hamya wngkruk kha tei Vijay logi logi no 112 o ambulance number o call khlaiwi logi logi no athai o ambulance phaiwi borok no hospital o twlangwi thangkha. Hinkhe Neeraj no hospital o admit khlaiwi logi logi no bono treatment rirwkha saline rok rirwkha. Mongolbar yakhiba 9 December ni sal o Neeraj no hospital ni simi discharge khlaijakha. Aboni yagulo kheno borok khoroknwi Vijay tei bini je hospitality dol Anantya Hospitality Kakeda Hotel no a hotel ni against malik ni against o thangwi borok police complaint khlailaikha borok khoroknwi je unhygienic babe mai mui yakhiba chamung rok no songo hinui. Aboni yagulo kheno gotnani video tei chamung ni bill social media o mar kheno viral wngwi tongo. Police rok bo borokni karwai o yapri sekha. Aborok no tui kwbangma lukurok no jani jani reaction bo phunukgwi tonglaikha. Hinkhe norok obo kahai rok no tamo sanani muchung comment section o thangwi comment khlai salai di.